Hi, Ashley. Kain muna kayo. Mamaya yan. Ayan yung mga paksiw.